Xefe Estadu hateten Dili International Marathon sai hanesan eventu ne'ebé marka adezaun Timor-Leste ba ASEAN no solidariedade povu Timor-Leste nian ba Palestina. Prezidente Repúblika hateten eventu Dili International Marathon ne'ebé realiza iha sábadu ne'e sai hanesan eventu ne'ebé marka adezaun Timor-Leste nu'udar membru plenu ba Organizasaun Nasaun Sudeste Aziátiku ne'ebé sei ofisializa iha loron 26 fulan ne'e iha Malázia. Iha enserramentu, Xefe Estadu hateten eventu ida-ne'e hatudu mós solidariedade povu Timor-Leste nian ba povu Palestina. One of the greatest marathon event we have organized, plus the fair, display of food from different ASEAN countries, Timorese. The event is to celebrate Timor-Leste ASEAN accession, which is not only today. The government will organize several events leading up to the 26th October, but also beyond that. But before that, was the foreign ministry did many information activities around the country. So today is just one more event marking Timor-Leste ASEAN accession, and also to show solidarity with the Palestinian people. By coincidence, yesterday, the day before, some good news in the midst of the catastrophe there. Good news that the cessation of war. Good news is that there is a chance for peace and stability in the region. There is a chance, but we know the situations are very complex, complicated, but at least we can see a light at the end of the tunnel. And thanks to the President of the United States, but also Egypt, Qatar, Turkey, all the other countries that participated. Iha okaziaun ne'e, Xefe Estadu agradese ba Federasaun Atletizmu ne'ebé esforsu hodi promove atleta sira iha nivel nasionál no internasionál, no mós ba parte hotu ne'ebé apoiu eventu refere la'o ho susesu. Federasaun Atletizmu, maske rekursu ladún iha, sira tinan ba tinan sempre halo esforsu boot iha nasionál, internasionál. I prezidénsia halo buat ne'ebé bele halo, maibé na'in liuliu servisu todan liu mai husi Ministériu Juventude e Desportu ho Federasaun Atletizmu. Agradese mós kontribuisaun hosi Ministériu Saúde, ho ambulánsia sira, doutór, enfermeiru sira, i agradese ho polísia, PNTL, ne'ebé fó halo apoiu ba área seguransa. Iha fatin hanesan, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura garante katak, iha tinan oin, eventu referidu sei kontinua iha. Tanba ne'e, husu nafatin envolvimentu timoroan sira-nian. Fó parabéns ba sira ne'ebé manán iha Dili International Marathon tinan ida-ne'e. Ha'u espera katak tinan oin imi sei bele partisipa liután. Ema sei envolvimentu barak liután husi ohin loron ninian, husi edisaun 2025 ninian. I nune'e, mai ita festeja loron ikus ninian. Ha'u espera katak imi hotu-hotu sesu ne'e karik, sei lembra imi-nian laran tomak katak tinan oin Dili International Marathon sei hein nafatin imi atu partisipa. Rekorda katak iha eventu Dili International Marathon tinan ida-ne'e, atleta husi Nusa Tenggara Timur mak sai vensedór ba kategoria full maratona no meia maratona. Iha kategoria nasionál ba full maratona, atleta Joanito Fernandes mak sai vensedór, no iha meia maratona, atleta Vitorino da Costa mak konkista pódiu primeiru. Enkuantu iha kategoria kilómetru 10, ne'ebé dedikadu ba atleta ho nesesidade espesiál, Teófilo Freitas mak sai primeiru lugár. Ekipa kobertura, GMN.